Góðan daginn, kæra áhorfendur, uppalega nær og fjær, nú aðeins fjær, en svona er þetta. Nú fyrirsögnuna mín erindi, hvar sem er, hvenær sem er sama fyrirsögn og var á langtímastefnu Þjóðskrá Íslands frá árinu 2016. Nú í þessari setningu, hvar sem er og hvenær sem er, felst mikil skuldbinding. Það sú skuldbinding er að veita þjónustu hvaðan sem er og hvenær sem er, sem þýðir stafræn þjónusta. En nú verða sagða fréttir. Þrjár stutta fréttir stafræna vegferð Þjóðskrár Íslands frá því að var sett á laggirnar árið 2010 og það þrjú dæmi. Fyrsta fréttin ítarlegust og fjallar hún lögheimilisflutninga. Það eru 60 til 70.000 tilkynningar á ári breytt lögheimili. Hvorki meira en ég minna. Og ein tilkynning, hún getur tekið til einstaklings, hjóna eða heilla fjölskyldu. Árið 2010 urðu samskiptin rafræn með þeim hætti að hægt var að nálgast eyðublað á vefnum. Eyðublaðið var útfyllanlegt en það þurfti að prenta það út, undirrita og afhenda þar til bærum stjórnvöldum. Í ársbyrjun 2011 skrifstofa Íslands flutt frá forsætisráðuneytinu til Þjóðskrár Íslands. Sú skipan mála þá studdi vel við framþróun miðlægra þjónusta hjá Ísland.is og þróun rafrænna stjórnsýslu hjá Þjóðskrár Íslands. Þá var flutningstilkynningin bæði útfyllanlega vefnum og mögulegt að senda hana rafrænt með netskilum sem var þá miðlægra þjónusta hjá Ísland.is og í boði fyrir alla ríkisstofnanir. Krafist var rafrænnar auðkenningar með rafrænnu skilríki eða veflikli skattsins. Næst var skjalunni hlaðið upp og sjálfkrafa var send staðfesting á tölvupóstfang umsækjandans. Nú árið 2013 þá tilkynningunni skilað með rafrænnu eyðublaði og það sem var þannig garði gert að notandinn var leittur áfram í skrefu og lokaskrefið var þá að senda. Þannig að hlaða skjalinu upp og netskil heyrið þá sögunni til. 2016 verður breyting sem notandinn verður ekki neitt var við en veigamikil breyting. Þá heldur crowdsourcing innreið sína í stað þess að starfsmaður Þjóðskrár Íslands skráu upplýsingar af eyðublaðinu inn í þjóðskrárkerfið, þá skráast upplýsingarnar inn í þjóðskrárkerfið leið og notandinn að fylla út eyðublaðið. Hér þá komin mikilvægur áfangi sem ein skráningu upplýsinga og sá áfangi felur í sér tímasparnað og minni villuhættu. Árið 2018 náum við loka markmiðinu því þá nær útfylling rafrænar flutningstilkynningar því að verða sjálfvirk skráning í þjóðskrá án aðkomu starfsmanns. Tilkynningu breytt lögheimili birtist undir eins í þjóðskrá er útfyllingu eyðublaðsins er lokið og sjálfkrafa sendist tilkynning til notandans í tölvupósti að lögheimilisskráning sé breytt. En hver áhrifin? Áhrifin eru þau að nú í dag sjálfvirk skráning 90% af þessum 60 til 70.000 tilkynningum ári. Tilkynningarnar eru orðna virkari samfélaginu leið og þær berast og þessi tilhögun, hún á ekki eingöngu við flutningstilkynningar eða breytt lögheimili heldur líka tilkynningar nafngjafir, tilkynningar sambúð og trúfélagsskráningu. Þá komum við næsta frétt sem styttri. Hún fjallar vottorð en fjöldi vottorða um 25.000 ári. Á fyrsta starfsári Þjóðskrár Íslands þurfti viðskiptavinurinn að óska eftir vottorði með því að hringja, mæta í afgreiðslu stofnunarinnar eða senda tölvupóst. Vottorði fór í handvirka vinnslu
og var síðan sent á lögheimili viðkomandi eða afhent í afgreiðslu allt eftir því sem viðskiptavinurinn óskaði eftir. Nú 2011 þá verður strax mögulegt að panta algengstu vottorðin á netinu og tiltaka þar hvernig man vildi fá vottorðið afhent. Nú 2018 þá þjónustan betrun bætt til muna. Því þjóskakerfið útbýrt sjálfvirt vottorð eftir að rafræn beiðni berst og vottorðið samstundis afhent í pósthólfið á island.is. Biðtíminn eftir algengustu vottorðunum sem eru eins og fæðingavottorð, lögheimilisvottorð, vottorð hjúskaparstöðu, forsjávottorð, biðtíminn eftir þeim algengustu vottorðum er engin. En vottorð aftur á móti söguskráningu, þar sem þarf að fara í eldri gögn, söguskráningu í lögheimilis eða hjúskapar, þarf enn að handvinna og þá afgreiðslu tíminn alltaf 2 dagar. Áhrifin eru þau að 25.000 vottorð ári fari í sjálfverka afhendingu á island.is, pósthólfið. Snertilaus afhending má segja að komi sér vel í þessum aðstofum og faraldri sem nú geisar og árlegu sparnaður póstburðagjalda um 3 miljón krónur á ári. En þá komið að síðustu og stýstu fréttinni, það fasteignamat. Árlega fer fram endumat fasteignamats samkvæmt lögum. Það ber að tilkynna þetta endumat ákvörðuna því að er að ræða stjórnsýslu ákvörðun. Það voru 155.000 eigendur árið 2011 en það ár byrjuð við að setja tilkynningu nýtt fasteignamat í pósthólfið og hætta bréfsendingu. Þetta var djörf ákvörðun en hún þótti sjálfsagt. Þannig að í dag, þegar fólk fer inn að pósthólf sitt, það getur þá séð árlega tilkynningar síðustum 10 ár hvað fasteignamatið að breytast milli ára. En á einni tilkynningu kemur fram fasteignamat allra fasteigna sem viðkomandi einstaklingur eða lögaðili á. Í dag fjöldi fasteigna eiganda 173.000. Þannig núna í júní síðlun voru settar 173.000 tilkynningar á pósthólfi Ísland.is nýtt fasteignamat sem gildir á næsta ári. Áhrifin eru þau að heildarsparnaður vegna tilkynninga um 30 miljón krónur miða við verðlag í dag sem tekur þá bæði til prentunar og póstburðagjalda. Upphaflegur sparnar árið 2011 voru 10 miljón króna en við settum 2-3 miljónir í auglýsingar það ferð til að kenna almenningi á hvernig það gæti nálgast, kenna fólki á pósthólfið og hvernig það gæti nálgast tilkynningaseðlinn sinn. Einnig var hægt að hafa samband við okkur óska eftir bréfsendingu en það gerist bara í nokkur hundru tilvika. Þannig að flestir nýttu sér þetta. En þá komið að nýjustu tæknumvísindi, hvernig framtíðin? Við að setja í loftið snjallmenni núna í næstu viku og þar verður sjálfvirkt svar í netspjallinu sem stöðugt fer vaxandi við algengustu spurningunum og það þess að svör koma sem eru undirbúin fyrirfram og einnig mun snjallmennið vísa fólki á og rétt efni á vefnum. Og vegna þess að það búið að minnast hérna fyrr í dag snjallmenni og þá get ég sagt ykkur það að snjallmenni hjá Þjóðskrá Íslands verður alveg til í að vera í samstarfi við önnur snjallmenni hjá öðru ríkisstofnunum og bara hlakka til þess samstarfs. Nú gögn, þau verða verðmætari við aukna notkun. Þess vegna ber að stuðla að aukinu notkun. Við viljum gera gögnin aðgengilegri og koma með nýstárlegra talnefni og vinnum að því núna að gera reglulega birtingar, svo sem í fjöldatölur, algjörlega sjálfvirkar. Með því að
nýta sjálfverknina þar líka, þá fáum við auki tækifæri til þess að fara í dýpri greiningu á gögnum. Og vegna þess að það búið að nefna hér í dag, að það svo mikilvægt leiðaljós að frelsa gögn úr læstum kerfum, það tekið svo sannarlega undir það. En það sem þarf líka að hafa í huga, að við þurfum að frelsa gögnin og viðjum gjaldtöku sem ríkisstofnun gert að viðhafa. Það sem að lokum, vil ég þá segja að andatakmarkið í stafrænni þjónustu sjálfvirkni. Og til þess að komast þangað, þá þarf mörg skref sem notandinn verður oft ekki var við, en eru mikilvægstu skrefin. Og eins og ferði hefur verið hér yfir. Skilaboðan frá okkur hjá Þjóðskrá Íslands eru því þessi, tökum stutt skref og sjáum svo til hvernig fer. Takk hjá. Takk fyrir, Margrét. Það komið spurning frá áhorfanda. Getur húseigandi fengið senda tilkynningu frá þjóðskrá þegar breyting kemur á lögheimili húseiganda? Já, og það gerist í dag. Í þarna nýjum lögumslögum var tiltekið að rafræn tilkynning til húseiganda skal berast honum á pósthólfið á island.is þegar einhver annar en hann og hans fjölskylda skráðu sig til lögheimilisstaðar. Þannig að það í virkni í dag. Önnur spurning og kannski byrðum að tala í mikrofóni akkurat. Okay. Sjáuð þið fyrir ykkur að leggja niður face to face þjónustu með tíð og tíma og hvernig yrði þá þjónustu ykkar við eldri borgara, kennitölulausa og fatlað fólk og aðra sem ekki geta nýtt sér rafrænar lausnir? Já, þetta náttúrulega stór og flóki spurning. Við erum með símaverið og við erum alltaf að leita leiða að mæta þörfum allra. Og í dag þá erum við með símaverið við leiðbeinum fólkinu áfram og auðvitað þetta aðlögunar tímabil sem á sér stað núna og með tímanum þá verða borgari landsins alfarið vanir að sjá hlutina rafrænt. Eins og Einar bent á var talað að það allir að gera sitt besta, mistök verður örugglega gerð, en við lærum að þeim og reynum að gera það ekki oftar en Og tökum fegins hendi við öllum ábendingum. Önnur spurning, hvaða verkefni eru forgangsverkefni og hvað var þar staf og rafvæðingu fyrir það? Það í rauninni áfram að vera með sjálfvirka þjónustu og minnka eða fækka komum í afgreiðslu. Við erum í skemmtilegum samstarfsverkefnum og mjög þarna sem við eins og húsnæðis- og mannvirkjastofnun þannig að gögn frá hönnuðum geti streymt til sveitarfélaga og til Þjóðskrá Íslands, húsnæðis- og mannvirkjastofnunar alfarið rafrænt og hægt vera að leita upplýsinga úr gagnagrunnum fasteignaskrár til að mynda þessu tilviki til þess að byggja frekara hönnun á, til dæmis ef við erum viðbóta byggingu við húsnæði að mannverki. Loka spurningu, þú talaðir um áðan að hérna, frelsa gögn úr lokuðum kerfum og gjaldtöku. Þetta er þóttu opin spurning reyndar, sé hérna frá orða, er mikið gjaldtöku fyrir gögn hjá hann opinbera? Já, það í rauninni ríkisstofnun gert að reka sig að hluta til á gjaldtöku eða á tekjum fyrir stofnunarinnar. Og meiri segja þannig að ríkisstofnanir þurfa að borga hver annari fyrir gögn. Og það er í rauninni erfitt að sjá hvernig á að fjármagna ríkisstofnunina að fullu úr ríkissjóði. En maður þarf alltaf að skoða hvað geti komið í staðinn ef gögn væri gjaldfrjáls. Ég meni, getur ekki bara fengið, ég fæ fasteigna matið mitt og það í bóði lambakjöts eða landrúðar eða eitthvað. Getur ekki bara selt auðlýsingarinn í þessu gögn? Eða þetta algjört? Nei, það kemur auðvitað ljósvöldir. Takk kærlega fyrir þetta, Margrét, kærlega.